Ɲɛnze wo, ifo yo ma ci he ka a tɔnɔ kurupe ga bene ga na mɛn na mɛ kurupe. I faji kai don tɛ i don na no hongani mushiba ka wuro i mɛnɛ bene ga na. Mushiba ka go ko an duniya fu kpare kurupe a go ko boro wi a go ko boro man laka a bine to kite i kpara. To hɔn faji kai bate no se mɔfɔ asi bate zɛŋɛ di masu tɔ i ga. Mɔfɔ asi bate zɛŋɛ di masu wi nya ne babu yo wahala ni an su boro wi a faji no i bakate no se ya. Waru ko hɔn yo ka zɛŋɛ di a kpe ko ba no a su talika be a su norukpɛ be a su ko tiɲɛnɛ be a su harikusu be. Bɔrɔ ma subato hɛ ka n kpaara batɛnsɛ. Amma bɔrɔ ma lasabu hɛ fɔ n bantɛ n kpaara sɛ. I kurukpe ko bara alo asi sabon taasiyo na wuye bɔrɔ sabon taasiyo no hɛ kɛ batɛ kpaara ma kpe mɔɔ jinɛ. A zure zure kuna no i kono. A ganna hɔn i teliya wɔ iri ba i ni ncino sɛ mɔfɛ asi no batɛ zɛŋɛ wɔ an su wuro no fuyo kuna. Mɔfɛ asi no batɛ zɛŋɛ wɔ an su no wahalani. Ŋa no i ba sinti ka n'o to yɛn labali. Hɛ sinte ŋa no i mo kan mɛ hinu na saa funu na hari hari na saa funu na de jibiri guda fo kuna no bani ka kan mɛ hinu cewe ce waranka wasu fara. A hinkante de a ka baraka no baka kisa ko a ka baraka no baka hama ha wa kokari de no baka tisa wa no kan mete ya ka tisa no jese kuna. De a ka baraka no baka hama bon wa hama no kan me kuna ko be ka de no be ni no baka me hinu na hari na safunu. Ahimano wa kokari zara ka lilo ko bombom tusu na ko mojine tusu na ambala zara fo ka de no be ni no ba furu. Nuka no bine ba furu ankpe ko ba nuka boro subazaka hore na ko yo bon bine subazaka hore na. Jibrin ko wo nchi se ni kokari kaso chere no ka medeli chere fo. Dobi zenge di bahin ko gana na nindi do. I mo chere tata buko chere koto koto Jibrin ko wo ini moru na he zenge teyo. Ahima ini kokari kasugu kameza ko mojine tu tatabu tatabu na kame mo kpeme kame mo nine tatabu kame mo moyo tatabu asu bori Jibrin ko ini kokari ka moru na heza ngayo ya. To kace zama kuna no zenge chinko gono ngandu ko ci se ini kokari Jibrin ko wo ini moru na zama nuka zama chinko baba ini mo moru na zama asu bori dancia zenge asu moru na zama. Ibine himano ana achi moso achi heke ibate ikpara ma kpe mo jine no liba ama ini nsubatu he fo gominanti bate ise ama he fo yo bon bate heke ibate bi kuna ayima ini nkokali tangari la bali o ini su zemini ini su tangari la bali o zemini fajika ahima ankpe ne kpara mo jine no ibo te. Inya ne babe o no yo ka no suma bature chine no faji se no se no ni faji o. Domi WhatsApp yo no no lo Facebook no no lo anai ma boro ma kokar ko tangare labari o zemini de no ma watching ha chimino gominanti folonku ya bara woka abayin ka labari ka hima no ise ini gbeten na. To ngano inya yo do ma ingmari o dabu dabu yo ko kulan na nchini ya ka ko ka ko kulan na ingmari o kpene ani ma ngmari o mo feri feri yo turi nze yo kali de ka bature che fruit mangu no ayaba no ini kokari banda no ini kokari ko ga hinu san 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 karu ko ma dancia asu bori deno ka ko faji na boro wo kokan ka ci ko moro na pe chene ana no ni zenge di bon mo fefe na no to deno ba pe ko guna kan me kuna no badia ka hewo safari wo ka boro ibene ganna nze na te. Ka gominanti bon tutu ka safali hen nono ka ima boro malo safali di aimano imo dan kamme kuna ko bi kamme yo hinu na kpe ne ko tonton ana no mushibo yo kurupe mo moru nariyo no dia ha to ngadi banna wadidi ka bature che cash ne aimano de no go na wo ko karka de ana noni wo no mo jine no nine na no me dabu na no dia na ana no bai fo ya gono aka no na sochi no dia ha to se wo ko karka ngadi bon wo ko karka ade to safari wa ka ko chibano se agono mo ngani ngani no dia ha ichene go ka imano webere mfọrọ okwu na amogono halbere no fọrọ okwu na amogono ka de no de tonu fa no bayin ka afunsu no ka mekuna ya de no funsu wa no ka mehinu na ichene di na ne odo ndi aha to iberu ochere ya bori de no gono fu wa de ka jisi no fu kuna ana no nya malo babe malo chene malo ke malo ko yo bon malo no yo bon malo no bon moran na mushi baka baturo iche coronavirus ana no wo moron na la na zengeka nche COVID-19 nyenze o ifaji subaku kabisa naya wasuru de hanga foma an yara hanga hinkatese ichene ibelo no ka no masugu chine de no kpe ko ma no na imene telio mene fajo kallo ngano bine ye chimi wasuru wa zebini group yokuna wa zebini no WhatsApp group yokuna na no Facebook yokuna ando aka to zama tutu maga domin borosu go kon tamayo borosu go kon na ne ka zenge di gono zenge di bine gono a chene o inin kokari kanga di te ando aka mori na yo to ngadi banna heke ba kwe kokoro na ngano ifo gominanti bon iyo goko gominanti bon gana gominati gonna kangara afuyo ka achi de no dia ka bofo gonna zenge di no de mo fe asi ngano bache na gominati na kangara afuyo di no kano bayinko che kangara afuyo di mbano konu na afo konu na hinka konu an yara no se konu na afo konu na hinka konu baturechi 51 02 00 00 kangara fu hinkante konu na afo konu na atachi konu na afo konu na atachi konu ka batureche 51 04 00 00 de hanga fomani an yara hanga hinkante se ifoyo machi atono kurupega.